Бүгүн кулун тутар 23 күнэ Намтан анаан-минээн сарсыардаттан турунаммын бу Салбан нэһилиэгин устаарыбын айаннаатым. Искра таастаах суолунан бу кэлэн иһэммит уҥа диэки туоруубут, маныаха дылы Намтан 30 километр эбит. Таптыыбын кылгас сайыннар, Тыас тэрэбит дойдубу, Кымыс үтсүнүй быйаҥнаах, Күөх сирэм самал уйгутун. Кымыс үтсүнүй быйаҥнаах, Күөх сирэм самал уйгутун. Сипсийэр сугун аргыстаах, Тулалыыр бу кэритиэбин, Сүрэҕи сүүйэр алыптаах, Сахам сирин таптыыбын. Сүрэҕи сүүйэр алыптаах, Сахам сирин таптыыбын. Бу дьэ Салбаҥҥа ааһар биир ытык миэстэҕэ кэллибит. Манна биһиги хайаан даҕаны өр сылларга бу сиринэн ааспатах уонна аан бастаан сылдьан дьон хайаан даҕаны оттон сыалаах алаадьынан эбэтэр бу мин буоллаҕына саламалаах анал саламалаах кэлбитим уонна чэ чыычаахтар бааллар эбит. Көр эрэ кыракый да кыракый Сылгы чыычааҕын курдук гынан баран олох атын баай. Наһаа элбэх баайыы бу. Сөп манна мин билигин бэйэм баайан хаалларым. Сөп оттон былыргы үһүйээннэртэн, кэпсээннэртэн билэрбинэн холобура бу Ала оҕонньор уонна кини инитинээн Аан Алакыйдыын Атамай сиригэр олорбуттар эбит. Уонна кини сэттэ уоллааҕын, майгылара сигилэлэрэ кинилэр хайдахтарыттан көрөн кинилэри ааттаабыт. Уонна оттон бу бэйэлэр бэйэтин кытта дьэ олорбокко арыый тэйитэ уолаттарын анаталаабыт. Онон булааны сэттис уола Аһаан баран наар салбанар идэлээх диэн. Ол иһин буоллаҕына кинини Салбан диэн ааттаан баран бу диэки төрүттээн баран ыытан баран Салбан диэн сири төрүттээ бэйэн аҕа ууһун төрүттээ диэн баран ыыппыт диэн үһүйээн баарын билэрбин кэпсиибин. Оттон дьиҥнээҕэ хайдах эбитэ буолла? Ханчал үрээх үрдүгэр кэллибит. Кини үрдүнэн харыйа бөҕөтө эбит. Бу дьэ эрийэ-буруйа устан барда Хаанчалы үрэх. Бу туолуута наһаа да үчүгэй буолуо. Киһи кыайан маны байдаарканан устубат эбит, тоҕо диэтэргин мас-от сиҥнибитэ син биир мэһэйдиир буолуон сөп. Харыйалар наһаа да кыраһыабайдар, чыналлан тураллар. Салбаҥҥа суолу оҥоро сылдьаллар эбит. Бу билигин кутуу дьиппинийбит суолунан көтүтэн ахан иһэбит. Биллэн туран улахан элбэх расстояниены барбатахтар гынан баран чэ 2 суолунан бүтүүһү баһылаах суол оҥоһуллар. Аара икки улахан, үс улахан баай Ураллары көрүстүбүт. Эмиэ тутуур эбэтин ыыта сылдьаллар баһылаах. Дьэ бу Салбаммытыгар кэллибит. Салбаҥ диэн суруктаах эмискэ миигин көрүстэ уонна оттон бүттүгэр баллара урукку кэмнэргэ сопхуос эрдэнээҕи хотоннор тураллар. Аны дьэ чугастан чуйбатык столу билигин администрацияны булуохтаахпыт. Манна да мин кэлбитим диэн бүгүн анаан-минээн чааһынай музейдаах киһи баар. Ол кини тугун диэххэ сөбүй? Кини муспут үлэтин, дьэ манна бытааннык бара бытаарыахха эрэ үчүгэй баатык балбаахтар кэчигирээн тураллара, хотоҥҥо от бөҕөтө, от дал далга от бөҕөтө. Детсад быһыылаах көрдөххө, оҕо оонньуур сирдэрэ, сыттара элбэх. Барыта кылбаа маҥаннар олох. Бу дьэ кулуупка тиийэн кэллибит. Кулууп, мин өйдүүрбүнэн бу кулууп буолуохтаах дуу, атын этэ дуу. Эрэ биир нүөмэрдээх. Баран иһэбит. Баран иһэбит, биһиги администрацияны булуохтаахпыт. Ээ, дьэ манна сүөһү бөҕөтө. Так, библиотеканы көрдүү сылдьабын. Онно булан Прасковья Петровна библиотекаҕа үлэлиир эбит. Кинини буламмын билигин киирэн билсиһэн, чугастык билсиһэн барыммытыттан чааһынай музейын көрө барыахпыт. Алын сүһүөх оскуолата эбит батта бу. Ээ, начальная школа эбит бу. Олохтооннотун сиргэ кэлбиппин. Так. Бу Салбан библиотекатыгар кэллим. Манна Прасковья Петровна үлэлиир. Кини буоллаҕына дьиэтин олбуоругар чааһынай музейдаах. Ону көрүөхтээхпит, онно библиотеканы кытта эмиэ билсэн Дорооболоруум, Прасковья Петровна. Аха, кэлэ. Сөп, биһиги бүгүн бу Салбан нэһилиэгэр Корякина Прасковья Петровна кэлэн ыалдьыттыы олоробут. Ону та кэлбит тугум соругум диэн дьон уоһуттан истэммин кини бу былыргы маллары-саллары мунньан чөй баатык бэйэтэ чааһынай музей диэххэ сөп, музей оҥостон эрэ аха дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн музейа буолан олорор эбит сөп. Ол иһин буоллаҕына мээнэ ылбыччар хас биирдии киһи дьиэтигэр маннык тэриммэт, онон буоллаҕына өйдүү-саныы, уруккуну ахтар курдук кини бэйэтин дьиэтигэр итинник тэриммитэ олус хайҕабыллаах дьыала. Олоһун буланы 90 километриттан ыраах диэбэккэбин бүгүн анаан-минээн бу Прасковья Петровна кэлэн олоробун. Онуттан хайдах бастаан тэриммиккитин дорообол. Ити туора күрдьэхтэргин уларыстым ээ. Аха, ылаха. Ытахпын хаардым. Аха. Хайда маннык санаа кэлбитин, эһигиттэн бэҕэттэн тистиэхпин баарабын. Онтон биһиги холобура уруккуну тохтубахпына эһээбит, ийэбит аҕата Канаев Алексей Захарович төрдө Таатта эбит. Тааттаттан ол Маайа диэн чүөчэ кэлбит уонна халбаҥа кэлэн эринэ аҕыска улахсуйбуттар. Түөрт уоллаах эбит, онтон ол биир Өлөксөй диэн туга уола биһи эһэбит буолар. Аха. Кини буоллар кэргэнэ бу оскуоланы төрүттээбит Протопопов Иван Григорьевич диэн суруксут Уйбаан бииргэ төрөөбүт эдьиийэ. Биһи эбээбит эбит. Аха. Оннук уонна буоллаҕына онтон ол Канаевтартан ол били биһи ийэлээхпит төрүүллэр биэс кыыс. Ааһа онтон биһи ийэбит буоллаҕына герой ийэ Канаева Матрена Алексеевна диэн. Бииргэ төрөөбүт балта Варвара Алексеевна эмиэ үйэтин тухары чемпион ыанньыксыт. Ааһа. Эдьиийдэрэ буоллаҕына Пелагея Алексеевна Бөтүҥ олохтооҕо, эмиэ бастыҥ үлэһит этэ, элбэх оҕолоох эмиэ. Домна Алексеевна диэн эмиэ ити Пера Хомустаахха олохсуйбута, только ол эдьиийбин олох билбэтимпин. Аха. Сөп, урут хаһыан эрэ биирдэ бара сылдьыбыппын өйдүүбүн. Уонна олох били ыалдьар буолан кэлбэт барбат этэ, ол иһин олох билсиспэтэхпит эбит. Сөп итинник уонна быллаана Хаамай кыралара Мария биһи первайга үөрэнэ сырыттахпына дуу ыалдьан өлбүтэ балтылара. Оннук аҕабыт буоллаҕына Горнайтан төрүттээх Маҕарас. Онно төрдүн тыллаахха Аҕа дойду сэриитигэр барбыт уонна ити биэһин хаска биэһэн бииргэ дуу биэһэҥҥэ дуу манна Намҥа кэлбит. Манна биһиэхэ кэлэн, Халбаҥҥа кэлэн ийэбитин таба көрөн, сөбүлүү көрөн иккиэн холбоһоннор уон оҕоломмуттар. Аха. Ону таһынан өссө биир Винокуров Алексей э, Иннокентий Иннокентьевич диэн уолу тулаайах хаалбытын ииппиттэр эһэлээхпитин кытта. Ото уонна ол оҕолоро сэттэ кыыс, үс уол бииргэ төрөөбүттэрбит. Онтон билигин оттон икки уолбут суох, кыргыттар сэттиэбит. Бары сүбэлэһэммит, ийэбит оттон хаалларбыт таҥастара иистэнэр буолан мусоровой таҥастаах бөҕөтө этэ арааһынай ойуулаах ону барытын били үллэстэн истэхпит дии. Урут буоллаҕына эдэр сылдьан адьаха үчүгэй быысапкалыыллар игин эбит ол быысапкалары игин дэлби үллэстибиппит. Онтон бу кэнники сааһыран бараммыт дьоммутугар дьэ бары сүбэлэһэммит улахан эдьиийбит Айталина Петровна, Лия Петровна, Полина Петровна диэн ити Петровна Саана Ньурбанан олороллор. Наталья Петровна, кыра хаамай-хаамай кыра кыыспыт Мария Петровна Өлөөҥҥө олорор. Оҕолор бары сүбэлэһэммит дьоммутугар музейда тэрийиэххэйин диэммит. Аны дьиэлэригэр буоллаҕына дьоннор олороллор этэ. Аймахтарбыт ол иһин ити ампаардарыгар кыра семейнай музей тэрийбиппит. Онно дьэ сайын били уоппускалаан кэлэллэригэр эдьиийдэрбит дьэ ол иллэ барбыт малларын иин кыра-кыратык аҕалтаабыттара. Ини аҕам дьэ бартын мунньаммыт дьэ туох баарынан музей тэрийдибит. Тэрийбиппит уже хаһыс да сыла. Сайынын итигэ ичигэс буолла ити бу школа оҕолоро, нэһилиэк олохтоохтор баран көрөөччүлэр. Оннук. Бу былыргы дьиэ дьиэ. Аны олох ээ олох дьэ ампаардара иһин былыргы үчүгэй баайбыт да. Герой ийэ Кыраайа Матрена Алексеевна бу оҕолоро үксүлэрэ бу олоробут. Аха, бииргэ төрөөбүттэр сэттэ кыыс, үс уол. Оннук. Ийэбит оттон үйэтин тухары дояркалаабыта, сүөһү көрбүтэ, ньирэй көрбүтэ уонна оттон ити пенсия тахсан баран иистэнэр буолбута. Ааһа били иллэҥ арыт иллэҥ сийдэҕэ дии. Уонна урут эдэр сылдьаннар бу аллахай быысапкалыыр эбиттэр. Ол били өлбүт эдьиий Машабыт игин буоланнар быысапкалыыллар эбит. Ол быысапкалар ити хаалбыта ити сылдьаллар. Кыраһыабай дии олох. Уонна бу олох быып-быыкаа били туох английскай дииллэр дуу сыттык хаата. Үчүгэй баҕайы. Оннук. Аҕабыт буолла бу сэриигэ иһиллэн ити түспүт хаартыската. Бааһынайдыҥы лох ордук. Эһээбит, эһээбит Канаев Алексей Захарович бу кэргэнинээн Матрена Григорьевналыын. Уонна бу аҕалаах ийэбит. Оо, бу туохпут көрдөрбөт эбит дии. Итинник. Дьэ. Уонна уруккулар буола бу билигин дьэ арааһынай альбом игин ол хаҕына буолар бу маннык Ол да үөһэ наһаа да үчүгэй хаартыска көрүү ол Аха, оҕонньоттор ити олор уустар этэ. Эһээбит итак Анаев ити олорор Алексей. Ээ, аха. Аа, уонна ити Догдуун диэн ити Харлампьев оҕонньор кытта олороннор иккиэн кырдьан баран ааһанаар уһаналлар дьахсыака оҥороллор, хайыыллар, отчуттарга дьэ Дьэ бу арааһынай ити буоллаҕына эмиэ туох ыһыахха кыайыы ыһыаҕар этэ дуу ити мааны туруобуна бүтэһик ыалдьа сылдьан ити Ээ, мантан ханан турарый? Бу, бу турар. Ээ, сөп. Итинник бу маамалаах паапа бастаан ити холбоһон баайдар сылдьан. Инник. Бу хаартыска. Ааха, ити буолар ферма үлэлииллэн субуотунньук. Ээ, Онно ити хотон үрдүгэр тахсан ити оҕолор кэлэннэр концертыыллар этэ кыһыл субуотунньукка. Онно ити көрө олоробут баһалаах. Сөп, манна бэрткэ киэргэммиттэр. Аа, бу буоллар эмиэ өргө ол хаҕана өргөлөөх диэн мантан көстөөх сир баар. Ол онно сыантырбыт ол этэ. Онно кэлэн ыһыахтыыллар этэ. Онно бу Туохтаан оҕуһунан оҕус сыарҕатынан барарбытын өйдүүбүт. Ону кыраай кэргэнэ ман барабыт быһылаах, ону бадарааҥҥа түһэммит ытыырбын иһин өйдүүбүн. Таҥаһым били бадараан буолан. Бу буола үчүгэй баҕайы бу мин наһаа үчүгэй хаартыска. Оҕолор. Аха, оҕолору кытта. Буолан үчүгэй бардык иһин хайыыллар эбит, түһэрэллэр эбит. Сөп, онтон бурун турар эбит мас орон. Мас орон. Бу манна бу бэйэҕэ дьоҥҥут оронноро да? Дьоммут ааха киэһэлээх оронноро быһылаах. Атаак эһээбит бэйэтэ улахан баайы оронноох этэ. Тааттаттан кэлбит орон дииллэр этэ. Ити буоллаҕына оскуола сылдьан каникулга таххарбытыгар маамабытыгар наар ытарҕа ылар этибит таастаах ытарҕа. Наһаа элбэх отону дэлби сүтэрэн-сүтэрэн аҕыйах устуука ити хаалбыта. Ээ, хатан наһаа үчүгдүк бэриммиккит. Бу мааммыт бэйэтэ эмиэ тикпит. Дьэ, аны манна үөһэ Хайыһа, хаатыҥа хайыһара оҕо. Оҕо хайыһара турар эбит. Уонна булар бу дьээбэтэ диэн бу туох баар. Туох диэ тэллэх, туох тэллэх. Туох этэй? Тайах түүтүнэн оҥоһуллубут. Улах батантаас курдук. Маны маама хас кыыһа кэргэн тахсарын аайы манныгы оҥорор этэ, тигэр этэ. Омун наһаа сөҕөбүн ээ. Хайдах маама бартын маны тигэрэ буолла диэммин. Аны ол табабыта хантан ылабыт? Тайаҕы тайах тайаҕы өлөрөн баран ол түүтүн бэти дэлби кырыйан Аны бүтүннүү манна симэн, хайдах оннук тигэрин мин Ата кыргыттар хаһыгыты? Сэттэ кыыс. Сэттэ манныгы Сэттэ кыыһы манныгы тиктэҕэ дии. Ото бу ким киэнэ хаалан турары? Ким билэр бу кимиэнэ хаалбыта буолла. Бу Үүчээнтэн кэлбитэ. Үүчээҥҥэ дэлби иппиттэрин Үүчээнтэн игин дьэ бу лаампаларын игин дэлби аҕалтаабыппыт. Папа кэнники эмиэ пенсия тахсан баран бултуур игин этэ. Ону ити Чэ, бу ийэҕит үлэтэ быһытар да? Ийэбит үлэтэ быһытар, аха. Түүлээҕи тигэр этэ, бу билэлэри тигэр этэ. Ол кэмнэргэ бу маннык этэ дии, бу сибэкки. Онну. Аны, аны биһи эки барбар кэлэн истэнин диэтэ. Аны уһаҕаны оҕолорбут кыра буоллахтара дии. Инээн сүрэҕэллээммит ии чайка маама хаһан да куруук баар буолуо диэбит курдук саныыр этибит. Бу ийэҕит аҕаҕыт Бу диэннэрэ. аҕабыт мэтээллэрэ. Сэрии кыттыылааҕа. Сэрии кыттыылааҕа. Сөп сөп. Хас сааһыгар оччо бараахтаабытай онно? Ити кини хеттуунун ааһан баран. Туох ранение им бөҕөлөөх буллаа дии. Антахтан то инбилик буолан кэлбитэ. Уонна бу кинигэлэргэ бу барыта дьэ ол дьоммут туһунан бааллар. Баар кинигэлэргэ бу онон туруорабыт. Папа уонна пенсия тахсыар диэри били туох этэ сэбиэт сэкирэтээрэ булгаахтаар этэ ону дьанаар суоту дьэ суотунан суоттуурун өйдүүбүт ну бэйэтэ тикпит ыаҕайата уонна улахан сиэниэр тикпит ыаҕайата антах аллара ханна эрэ эмиэ сылдьар бу турар биирдэ бу буоллаҕына аа бу былыргы туох иһит Уонна ол улахан ыаҕайаны ити төрөөбүт биэһин сааһыгар бэлэхтээбиттэр этэ. Туттар ити турар. Уонна эһээбит уол Канаев Алексей Захарович уус. Инньэ бу кини оҥорбут туга эбитэ дуу диэбитэ. Бу дьааһыка бу маннык үчүгэй баҕайы киэргэллээх дьааһыктар бааллар, сундуктар игин бааллар. Ону баҕар кинилэр киниэнэ эбитэ дуу диэммит ити. Аха. Уонна бу өйдүүбүн ээ маннык мас дьааһыктанаар дьоммут уолаҕана дьэ суруктарын, докумуоннарын угаллар этэ. Ону хаарскаларын угаллар этэ, ол бу күллэр. Уонна бу үчүгэй баҕайы туох баар. Дьааһык баар бу суруксут дьааһыга диэбит курдук. Холобура иһигэр бу туох угардаах Ручка угардаах, дипломат курдук. Ааха, чернилэ угардаах. Бу маннык тон докумуоннара. Кумааҕылара. Ааха, кумааҕылара. Угаллара булуо. Итинник баар. Уонна бу уус эмиэ убайбыт биһи игирэлэрбит ээ бырааппынаан. Аны бу сахалыыр баахы наһаа да үчүгэйдик боҕуруо баттаманы бу бэйэтэ тигэр эбит Бу бэйэтэ тигэн аха. Бэйэтэ тигэн ити аҕырытыын игин бартын бэйэтэ тигэн Аан туран истиир эбит бутта бу. Истээх эбит дии. Ээ, наһаа да бөҕөтүк туохтук көрүөххэ арыйар. Урукку дьон туга олох бу дьыбы биэтэһэ. Тыы, кырдьык даҕаны. Били эле хаамарыгар атаҕар укуураллан элэйбэтин диэн бу ис өттүнэн маннык биэтэстээх тигэллэр эбит. Уонна бу илии сэппэрээтэрэ. Турар. Төһө баарынан ити даан диэбит курдук. Оҕолор геннэрэ. Уонна ийэбит бу Ээ, бу улахан сундуук баар. Бу маннык бу икки сундуук баар. Дьэ, аны бу тугу көрүөххэ иннирэ? Остуолу арыйан көрүөххэ иннирэ. Амтыгата туохтардар да. Бу маннык Ээ, улар бу миэт сөп сөп. тардар тардаах дии. Урукку Аха, аха. маннык бу. Сөп сөп. Ээ биир туох айахат эйиттэн кэлбиччи. Ааха. Бу эдии айтабытыгар була чөл баҕайы сирэйэ туох диэбиккиний? Остуол баар. Удьурхайынан оҥоһуллубут барыта маннык Ээ, дьэ, кыра-кыра ну баран көрүөхпүт. кыра-кыра туохтар Малынан туолан турар. Это маннык. Таһырдьа да. Маннык хас да баар этэ дии. Оранжевай маннык бытырыстаах эмиэ баар этэ. Бу уонна былыргы аҥхатааһына дьиэ. Аны бу интэриэһинэй бу дьураалаахтар Бу эбит. манан уган таһаараллар. Ээ, Манан манан уһун дьиэ. тимирдээх төбөтүө маннык босхо сылдьар туохтаах. Ол манна кэлэн түһэн маннык түүрдэр. Антах Ээ, бэттэх А, тренер дьэ, да булана мындырдарын көрдү. Ээ, үс дьиэ олох кэккэлэһэ турар эбит дии. Өссө биир былыргы туохха кэллибит. Бу өҥүн көрүнэ наһаа да сүрдүк көстөр. От күөх хараҥата, атах үүрдээх, төһөлөөх элбэх манна атах үктэнэн олорон аһаабыта буолуой бу даже аха кини туохтаабыт дии. Туга барбыт. Аны бэйэтэ ол таһынан аллара түөрт муннук квадратнай атахтаах эбит. Дьиктитэ онно сытар. Уонна бу биилкэ ньуоска угарга аналлаах ааһа дьааһыктаах. Дьэ уоннаттан бу саамай кини сирэйэ дьиктитэ сирэйэ сытар. Маннык улахан бу улахан сирэйи кини бу уус бэҕэ эһэлэрэ бэйэлэрэ оҥорон бу барыта удьурҕай удьурҕайтан оҥоһуллубут эбит остуол сирэйэ. Ол иһин бу буоллаҕына маннык улахан удьурҕай суоҕу суох буоллаҕа дии. Ону кыралаан, кырадаһыннаан бу мозаика курдук дэлби силимнээн оҥорбут. Онтуота бу билигин бу эргэрэн, уонна элбэх бириэмэ ааспытын кэннэ биллэн туран оттон туох кэннинэн хатыс тугунан оҥорор буолла силимнииллэр буоллаа дии аха онтото бу арахсан бу кэлэр эбит бөҕө буоллун диэн тон оҥордоо дии оо дьэ манны мындыр туох диэтэ бу элбэх көбүс көнө аны гына бу ньуурун биир көнө гына хайыахтарын наада дии улахан инструмент да суох буоллаҕа дии Ол хаҕана дии. Дьэ бу Урукку дьон мындырдара дии. Мындырдара төһөлөөх элбэх. Мааны ыал буолаарылар эмиэ биир сор буоллаҕа дии. Бэйэ ванна үчүгэй мебель киритэрбитин курдукпут да. Ханаабын онообун хайҕаммын Арсырда харылга унабын Илиибин нөҥүөлэн күн уоты Иҥэрэрмин куппар сылааһы Доҕотторум атастарым Күүс-күдэх буолар күндү дьонум, доҕотторум, уолаттарым. Алгыстаах буолун эһи айаҥҥыт, Алгыстаах буолун эһи айаҥҥыт. Все, бу Кыайыы скверигэр кэллибит, Салбаҥ Кыайыытын скверигэр. Аһа, бэрт үчүгэй, тупсаҕай, тутуулаах, абыылаах туох диэххэ сөбүй. Киһи эрэ оттон сквердээхпин диэн киэн туттар сквер эбит олох. Киириитэ бу маннык. Ээ, өссө бу туох диэххэ Таастаах дьаллара. Плита. Плитанан дэлби маннык бары. Ээ, киэҥ улахан баҕайы ырбатта. Киэҥ баҕайы. Аха. Бу эргэ туохпу бу. Элли Сипсеп оҥорбут художник баар дии. Нам киһитэ. Аха. Аха, ол кини кэлэн кини оҥорбут. Уонна бу сэргэлэр. Кыайыы 30 сылыгар. Буну тиһэргэлэрбит. Онтон ол дьэ Петровна туга ол Ээ, дьэ баран Бу лаампалара кинилэрэ барыта дьэ Петровна хаҕана бу. Ээ, турбуттуохтар да. Оччолоох ырааппыт эбиппэт оҥоһуллубута. Онтон бу кэнники дьэ бу ыскамыайкалар бу. Ээ, Ууруналар онно бу туохха сибэккиин олорор. Олордор иһиттэр. Уонна ол. Орденоносецтарга эмиэ туох баар стелла баар. Мин улаана бу иннинээҕи баһылык Афанасий Христофорович Новиков оҥотторбута. Уонна ол бэтэрээннэр ити туохтар уларыйыахтаахтар. Уларыйыахтаахтар. 15 сылын бу саас теман таһаас дии. Ветераны войны манна да элбэх да киһи барбыт эбит ээ. Халбантан 96 киһи барбыт. Онтон аҥаара төннөн кэлбит. Төннөн кэлбит син алдьархай төннүбүттэр эбит дии. Манна буолар биир киэн туттар киһибит Ларионов Егор Михайлович. Ээ, билэн аһаман халбан эбит дии. Халбан. Кини аҕата эмиэ бу туохха өллүбүт. Сэри бэтэрээнэ. Сөп, Аммосовтар диэн бааллар эбит. Хардар итиннэ Аха, Касьяновтар, Колмогоровтар, Новгородов, Протопоповтар. Биир ыалтан, сүрбэ биир ыалтан иккилии үстүү оҕолор уоллара сэриигэ барбыттар эбиттэр. Ити Халбан диэн кинигэҕэ көрдөххө. Аха, итинник. Уонна ити орденоносецтарбыт. Ээ, дьэ көрүөххэ. Ээ, үчүгэй баата хайаабыккытчы. Хаартыскаларынан бэйэтэ бэйэлэринэн олорон. Корякин Григорий, ити аймаҕын да чоҕуна. Аа, ити кэргэним туга. Аймахтара. Протопоповтар. Онтон билиһэриигэ барбыттар. Ээ, Мустаммыт мустуу онно буолбут. онно буолар. Онтон дьэ харааттыыбытыр, онтон дьэ хааман кэлэбит. Аны биһиэхэ оруобуна хараат саҕана били ардах иһин түһээччи хаар. Инээн бүтүнүү бадараан буолааччы. Инээн дьэ онон-манан эргиэн бу дьэ сквербитин булааччыбыт. Ээ, өрдөр хааман. Дьыктаат оҕолоро дьэ барахсаттар дьэ онон-манан эргиэн дьэ батаан тумнан олох биир тугунан маннык кэлбэппит. Сөп сөп. Ата кыайыы 30 сылыгар ынырык үчүгэй туох этэ кураан күн дьыл буолбута. Онно бары да ол саҕана коляскалаах уонча мотоцикл. Бары биирдии бэтэрээни олордонно маннык кэлбиттэрэ парааттаабыттара. Үчүгэй көстүү дии. Ханна да туохха хаартаҕа түспэтэх. Сөпчө бу билигин оттон наһаа үчүгэйдик Салбан нэһилиэгин көрөн-истэн, элбэх сонуну билэн бараммын билигин саргайдык наммыт диэки дьиэлээтибит. Оттон биллэн туран оскуоланы, администрацияны бу карантин буола турар буолан киирэммин туохтаабатым, устубатым. Наар чааһынай ыалларынан сылдьаммын. Онно бөһүөлэги бэйэтин.